haino hai video ma phaiuka sarik kaham joto tiprasa baya prokno Tripura tongnai phatar hasteo tongnai ba je jagafon tongnai sini tiprasa baya prokno ang ani khabai puila ani hamjak maya farute khulumu thumaba samani se ang tau kisisa thui tongmani ke thumaba samani pore Facebook khulugu nukmani tabuk je controversy ngai thangka nglaikha abono nugai ang kisa mane ani kha khamuta ma sana musunyai pano sana nanggu omti rokno hongka kai nang problem khaina puru hongka kai tangi problem khai rekha tai tabuk problem khaimania gulo bubagrani post nugoi norok tabuk salaika phaidi hanai norok no request khaika on social media o bumung ang mention khaina musunya because it's a social media okay ang ekdom personally chajakliya amo kuno thansani maria abo je nukna thangmani on their own benefits semisi ang nugui tongu so omti benefits rokno nana musung khanga kai please omti politics thangna musung khanga kai political field okhonti thangdi tiprasa nibkha ekdom sentimental teborok ekdom genuine je phatarphon tongthung Tripuraphon tongthung ang ekdom aram nangjakliya okokno yokhaknai bo norokno toisa aro yokhage kesang thanga ka molom bornai norokno jesba nongsitu okay fine mas hamani kok obose thansa tonglaina hanga kai amtekhai ta anglaidi thansa no tonglaidi saimanu sang phataro tongo sini okapalo krei okapalo sini krei sang nugui tongo sini bisingo se sanglam sakai yokhaklai sukaklai eng tongkhanga kai sang te bufuru ekeng manai tabuk okok mas hamani engkha amose je Hyderabad ni kokta do ongkhana buini borok dara dinesno humki domki rekhana tabuk apuila tikhlainale saw basini borok sengnala ha Facebook o post khayo ha tag khayo jotono no tag khayo nang tabuk tag si khaimano hongga ke postpone si khaimano hongga te tang khain ringtong ba ringna nanya kemana phan ringna nanya ro Tripura People Foundation je Tripura People Foundation na hamjaknai borok no tei no khainai khain thangnai aboni bagai norok ne ase headache tei lab krei babare sang thansa ni bagai khai tongo Tripura People Foundation thansa ni bagai khai tongo Tripura People Foundation thansa ni bagai khai thangnai tiprasa rokno joto jaga no nai thangnai omosi main kok mudda kok ongkha oro honorable minister no ringkha honorable CM no ringkha honorable bubagra no ringkha o jaga no rok amtike live o phainai ba Facebook social media Twitter Instagram amti rogono rok phai amtike samani ekdom this is not fair am porenor mate se request bo khayo nai amole ang personally sajakli am bogi ma saka inio video norok bahai ma tong audience rok norok comment khai salai di nai tongman bogi belai khana hambai good night